Dit es de Brigj, Radio CHPD, 107.7 FM en Aylmer, Ontario. En de näakjste 20 Minuten hab wie wada onse Jeschicht. Dise Jeschicht woat aunjefoadicht von George Rempel. George Rempel es selfst en Mexiko jebuaren, es doa oppjewossen, haft doa joarenlang jedeent aus Schoolliera. Dan haft hee Joaren en Manitoba jewont un uk Joaren hia en Aylmer, Ontario, wua hee unja MCC met Dokumenten schauft fa Mennoniten, dee vom Sieden no Kanada trocken, to halpen. Dit es woll daut ieeschte Mol, daut eena von onse Menschen onse Jeschicht studieet un oppschrift. Ekj sie Hein Rempel un ekj wensch junt gooden Empfang. Onse Jeschicht, Numma 29. Ditmol vetal wie ons noch mea von däm Entstonen von de ieeschte mennonitische Dochtakolonie en Chihuahua, Mexiko, un dan von de groote Schwierichkjeiten met de Wotaknaupheit opp dise Siedlunk. Fa de Manitoba un Swift Current Kolonien hauden de Mennoniten mol soo to sajen bloos Grauslaunt jekoft, onen Woolt un onen Boaj. Oba daut Ojo de la Yegua Launt musten see met groote Flekja Eakenwooltlaunt un met väl Boaj toopkjeepen. Daut wia oba een Säajen, nich mau fa de Lied, waut doa daut Launt besiedelden, oba uk fa väl Lied opp de Muttakolonien. Dan aule mennonitische Famieljes opp de Muttakolonien brukten noch Holtowes toom backen un toom em Winta hetten. Un daut Brennholt wia en äare Jäajent aul dia jeworden un uk een bät knaup. De niee Siedla kunnen äa Brennholt fa goode Priesen vekjeepen, wan see äaren Eakenwoolt utbrochten un Akaschlaunt doavon muaken. En äare metjekofte Boaj wieren, besondasch aun de Oostsied, väl Fichtenbeem toom Buholt moaken. Von de gaunz ieeschte Lied, dee opp de Nuadkolonie nopp trocken, koften väle äare Dakbräda bie Holthendla opp de Muttakolonien un neemen dee met no äare Bustäd opp de niee Siedlunk. Doa holden see sikj dan ut äarem Fichtenwoolt lange, denne Beemstam un brukten dee aus Dakbaulkjes, buden sikj eenen Staul un wonden opp veieescht en däm Poat vom Staul, waut lota äare Foodaschien sennen sull. Fa äarem wiedren Buen leeten de mieeschte Siedla sikj doa opp äare Kolonie daut Buholt moaken. Abram Penner wond en Silbertal, Numma 68. Penner haud eene goode Soagmäl un schneet Buholt fa de Kolonisten opp de Nuadkolonie. Aus de dikjste Fichtenbeem aun de väaschte Sied von de Oostboaj to Buholt veschnäden wieren, dan stald Penner siene Soagmäl opp de Hinjasied von de Kolonisten äare Boaj opp un schneet doa Buholt fa de Siedla. Von dise Schniedmäloabeit sent Bilda en däm Buak 75 Jahre Mennoniten in Mexiko opp de Sieden 252 un 253. Doa wieren uk noch aundre Buares opp de Nuadkolonie, dee opp äarem Hoff kjliene Soagmälen hauden, manchmol selfst jemoakt, un fa sikj selfst un fa aundre Buholt muaken von Beemstam, dee de Lied sikj ut äarem Fichtenwoolt holden. Aus toom Biespel de Lichtfelda, Numma 67, äare School un äare groote Kjoakj buden, dan wieren junge mennonitische Buares mol wada sea praktisch. See holden sikj de Beemstam ut äarem Fichtenwoolt aun de Oostsied von äare Kolonie, leeten dee doa to Bolen un Bräda veschnieden von eenem Bua, dee eene Schniedmäl haud, un hauden dan mea aus jenuach Buholt toom School un Kjoakj buen. De Buares deeden aul dise Oabeit omsonst, soo aus daut jeweenlich wort, un School un Kjoakj wieren schwind foadich un hauden sea weinich Jelt jekost. Opp disem Ojo de la Yegua Launt opp de Nuadkolonie wonden em Farjoa 1946 aul väle Famieljes. Doa wieren hia un doa uk goode Sprinkjborms, dee väl goodet Wota leewaden. Oba em Farjoa fungen dise Borms emma aun, väl weinja Wota to leewren. Eenje Siedla vesochten, deepe Wotaborms to steeten, oba daut scheen soo, aus wan doa kjeene Wotaloagen to finjen wieren. Met eenmol em August 1946 troffen twee Waulen Breeda, Peter Wall un Johann Wall, em Darp Nordtal Numma 65 eene goode Wotaloag bie äarem soojenaunden Bormsteeten. Oba dit wia noch lang de eensja deepa Wotaborm opp dise niee Siedlunk. De Waulenbreeda vekoften de Lied von äarem Wota, oba fa väle Siedla wia daut eejentlich too wiet to foaren bot däm Darp Numma 65. Un soo lang aus de Sprinkjborms jenuach Wota leewaden, holden de Siedla äa Wota von doa omsonst. Oba wiels de mieeschte Siedla en de ieeschte Joaren gaunz von äare weinje Sprinkjborms aufhenjich wieren, wort daut Wota en dise Borms jieda Farjoa emma noch knaupa. Un dan kjeemen de Lied von wiet un breet bie de Waulenbreeda no Wota. Äare Pomp must Dach un Nacht pompen un kunn doch nich jenuach Wota leewren fa aulem. Väl Wota must noch von väl wieda aufjeholt woaren. Väle Buares kjrieejen em Farjoa sest nuscht jedonen aus Wota no Hus holen fa äare Pieed, Rinda un Husjebruck. Lota noch mol mea von dise bestendich jrata woarende Wotaknaupheit. Met de Tiet, no väle Joaren oba, haft maun uk opp dise Kolonie jenuach Wota jefungen fa aulem toom brucken. De Aunfank wia opp de Nuadkolonie lang nich en aule Darpa jlikj schwoa. Dee wia uk fa lang nich aule Lied ooda Famieljes jlikj schwoa. Soone Lied, dee von oame Famieljes kjeemen, dee äare Elren an nich väl waut methalpen kunnen, dee fungen äaren Aunfank doa sea schwoa. Aundre Lied, dee von tus mea Methalp kjrieejen un doaderch uk mea Kredit hauden, fungen meist fuaz aun meddelmässich goot to buaren. Oba meist fuaz aum Aunfank kjeemen eene Räj von sea dräje Joaren en Chihuahua, 1950 bat 53. Dee muaken de mieeschte Lied dän Aunfank opp de Nuadkolonie sea schwoa. Dan wan daut soo weinich räajent, dan leewren de Sprinkjborms uk noch väl weinja Wota. En Lichtfeld Numma 67 wonden, soo aus en aul de aundre Darpa opp de Nuadkolonie, mieeschtens junge Lied, dee von veschiedne Darpa opp de Muttakolonien doahan jetrocken wieren. Dise junge Mana wieren oba sea mootje Mana, dee uk manchmol vestunden väl Spauss to moaken. Ekj well nich väl Eenselheiten von äare Spaussjes ooda praktische Witze ooda Jokes vetalen, oba eenen von äare Witze well ekj junt hia metdeelen. Mearere junge Mana, dee von Scheenwäs un von Bloomenuat no Campo 67 jetrocken wieren, wieren en de Lichtfeldsche Kjoakj Kjoakjensinja. Un dee vestunden kjräajlich to sennen, eena toom aundren, uk soogoa en de Kjoakj biem Sinjen. Dee jinkj daut sea goot, wan see daut fa dän Sinja, dee daut Leet aunsajen un aufsinjen sull, noch mol schwind een bät Spaussje to moaken, om am daut Aunfangen soo een bät schwoa to moaken. Eenen Sindachmorjen jeit dän eenen Sinja daut aul soo schrots biem Leet aunsajen. Hee sajcht gaunz koasch un kloa: "Wie scheen leuchtet der Morgenstern, 963." Dan kjikjt sien Sinjanoba no am un sajcht: "Oba Jung, daut es je meist 1000." Ekj jleew, wie kjennen daut vondoag aula noch meist seenen, woo schmustrich un stuckrich dise junge Sinja dit Leet sungen aun jam Sindachmorjen. De Joaren 1950, 51, 52 un 53 wieren sea dräje Joaren en Chihuahua, butajeweenlich dräje, besondasch en de Muttakolonien. De mieeschte Lied äare Arnten wieren doa soo kjlien, daut see nich jenuach Fooda hauden fa äare Pieed un Rinda. Oba daut Ojo de la Yegua Launt wia fresch un de Räajenfaul wia doa opp Städen een bät mea, soo daut väle Buares doa en eenje Nuadkolonie Darpa meddelmässich goode Arnten kjrieejen. Eenje kjrieejen soogoa sea goode Arnten, daut heet, wua de Hoagel nich aules doljeschloagen haud. Ekj erinna mie noch doaraun, daut väle Buares von de Manitoba Kolonie sikj 1953 de Nuadkolonia äare Howastroohupes koften, enprasten un no Hus fieeden toom äare Pieed un Rinda foodren. En dise butajeweenlich dräje Joaren vekoften väle Buares waut von äare Malkjkjieej un koften Fooda fa äare äwaje Kjieej. Un uk väl groote schmocke Pieed worden vekoft fa waut de Lied kjrieen kunnen. Mieeschtens worden dise Pieed jekoft von Foodamäl-Eajendeema toom mank däm Heenafooda moaken. Wie, miene Fru un ekj, wieren 1953 noch gaunz junge Lied. Wie hauden noch mau twee Malkjkjieej un wie musten uk eene Koo vekjeepen, om fa de aundre Koo Fooda kjeepen to kjennen. Fa onse twee Pieed koft wie enjeprastet Krut mank de Mexikauna em Wasten, hinja de Boaj, soo aus wie daut nanden, groote Flekja Krut jekoft un enjeprast haud, toom vekjeepen. Daut Fooda wia soo sea knaup, de Lied koften waut see kjeepen kunnen, om äare Pieed un Rinda derchschlapen to kjennen, soo aus wie daut domols nanden. Väle mennonitische Buaren hauden bat de dräje aunfangs 1950a Joaren noch kjeene Trakjtasch jekoft. See hauden bat doa emma noch doafäa jesorcht, daut see jenuach groote, stoakje Oabeitspieed hauden. Oba wiels äare groote Oabeitspieed sea väl goodet Fooda brukten, wan dee äaren Acka sullen bestalen kjennen, un daut Fooda oba sea knaup un dia wort, dan stunden emma mea Buaren äare Oabeitspieed auf un koften uk billje Trakjtasch opp aule dree Kolonien. Wäajen de dräje, knaupe Joaren jinkj de Modernisierunk bie de Mennoniten en Mexiko trotz de Jeltknaupheit sea bosich. En weinje Joaren wort kjeene Launtoabeit mea met de schmocke Oabeitspieed jedonen. Aules deed maun met Trakjtasch. De ieeschte Halft von 1950a dräje Joaren brochten noch wada sea väl mea Oamoot met sikj mank de Mennoniten en Mexiko, soo daut von eenem mea Siedlungslaunt kjeepen äwahaupt nich väl waut jerät wort en dise Joaren. Oba jieda Joa befrieden sikj noch emma mea junge Lied, un wiels doa kjeene Mäajlichkjeit wia fa aul dise junge Lied to Launt to komen, wonden junk befriede Lied mieeschtens bie de Elren opp äarem Hoff, manchmol mea aus een Poa. En dise dräje Joaren fuaren uk noch wada väl mea junge Famieljes entwäda en de USA ooda en Kanada Jelt vedeenen. En dise Joaren fungen uk Buaren aun, no Manitoba ooda no Sied-Ontario to trakjen. Nu ieescht mol wada eene Froag. Woo kjeem daut bie ons bat doa, daut eenje von onse Lied met eenmol hinja däm Nuaden wonden? Na, daut kjeem soo, wan de Mennoniten opp de Muttakolonie toom Biespel doavon vetalden, wäa no de Nuadkolonie jetrocken wia, dan säden väle von onse Lied von Aunfank aun eenfach bloos: "Dee un dee Lied sent nom Nuaden jetrocken." Un een bät lota, wan wäa wull opp de Nuadkolonie wäm besieekjen foaren, dan säd maun mieeschtens nich: "Wie wellen foaren onse Jeschwista opp de Nuadkolonie besieekjen", oba: "Wie wellen onse Jeschwista em Nuaden besieekjen foaren", un soo wieda. Aus dan 15 Joa lota daut Santa Rita Launt, waut aunjrenzent es aun däm nuadenen Enj von dise soojenande Nuadkolonie, jekoft un besiedelt wort, dan wort dis Jebruck vom Nuaden een bät vehenjnisvoll, besondasch fa Kjinja un fa soone Lied, dee sikj geografisch nich goot orientieren kunnen. Soone Lied vetalden dan foaken doavon, daut dee un dee Lied hinja däm Nuaden jetrocken wieren, ooda daut wäa hinja däm Nuaden wäm besieekjen jefoaren wia un soo wieda. Na, wie weeten nu oba aul aula, daut kjeena hinja däm Nuaden wont ooda wonen kaun. Wie weeten soogoa aula, daut wan eena von ons krakjt opp däm Nuadpol sien eenrumjet Huskje haben wudd un een Fenstakje en jieda eent von siene vea Wenj, dan kunn hee derch jieda Fenstakje bloos em Sieden nenn kjikjen. Nich soo? De ieeschte Halft 1950a dräje Joaren veuasoakten daut uk, daut de Kolonisten opp de mennonitische Muttakolonien en Chihuahua aunfungen met Bewotrungsborms moaken. Doa wieren domols aul väle Lied, dee doa en äare Husgoades soo väl aus mäajlich äa Goadenjemies wotaden, oba ver däm dise dräje Joaren kjeemen, hauden weinje mennonitische Buaren en Chihuahua met Bewotrunk vesocht, äarem Foarmlaunt Arnten auftojewennen. O, doa wia hia un doa mol een Bua, dee sikj aul em Kjlienen met Bewotrunk beschafticht haud, Oba mieeschtens wieren de Lied nich interessieet en met Bewotrunk to wirtschoften. Oba en de 1950a, butajeweenlich dräje Joaren, hauden väle Buares aul goot beobacht, waut de weinje Bewotrungsborms, dee mank de Mennoniten en Chihuahua existieeden, aula doonen kunnen. Doaderch hauden sikj emma mea Buares äwazeicht, daut Bewotrunk sikj loont em dräjen Bustillos Tol. Väle aundre oba jleewden ver de dräje Joaren, en de dräje Joaren un no de dräje Joaren, daut wan maun met Bewotrunk foarmen wull, dan sull maun doatoo en eene Jäajent nenntrakjen, dee mea fa Bewotrunk jeeejent wia, wua daut woama wia. Jakob M. Wiebe, Neurheinland, wia uk eena von soone Buares, dee doa en de Meenunk wia, daut met Bewotrunk foarmen en eene scheenre Jäajent jedonen woaren must. Doawäajen socht hee aul 1949 rom no Flekja von goode Siedlungslenda en scheenre Jäajenden. Yermo Durango. Wäa es doamet bekaunt, daut dicht bie däm kjlienen Stautje Yermo em Estado Durango mol eene mennonitische Siedlunk em Entstonen wia? Daut soojenande Saltillo-Launt, dicht bie Agua Nueva en Coahuila, sull 1944 mol de ieeschte mennonitische Dochtakolonie woaren. Oba doavon, soo aus wie aul jesajcht haben, wort mol nuscht. Daut Launt von däm Ojo de la Yegua Rancho wort dan nu de ieeschte mennonitische Dochtakolonie. Wiels daut Wota opp de ieeschte mennonitische Dochtakolonie, de soojenande Nuadkolonie, soo sea deep wia un soo sea knaup wia, wullen doa lang nich aule junge launtloose Lied hantrakjen. Un wan dee aula doa han jewult hauden, dan wia daut Flekj Launt uk lang nich groot jenuach jewast. Opp de Mennoniten äare Kolonien en Chihuahua bleewen noch emma väle, sea väle junge Lied launtloos, aus äare ieeschte Dochtakolonie bosich besiedelt worden wia. De 48.000 Aka groote Rancho Ojo de la Yegua, ooda daut Launt, waut von de twee ooltkolonische Jemeenten, von de Manitoba Kolonie un von de Swift Current Kolonie, fa de ieeschte Dochtakolonie, de Nuadkolonie, lot em Hoafst 1945 jekoft worden wia, dee wieren en sea korte Tiet aula oppjekoft worden. Daut haud woll dän bestendjen Mangel aun mea Siedlungslaunt fa junge Lied een bät kjlanda jemoakt, oba sea lang nich jeleest. Doawäajen fäld daut von fuaz aun noch aun väl mea Siedlungslaunt. Oba soo wiet fa dit Mol. Näakjstet Mol fang wie aun to vetalen von woo Jakob M. Wiebe von Neurheinland aul 1949 aunfangt, no Siedlungslaunt rom to säkjen, toom met Bewotrunk to foarmen. Un von woo derch dise Oabeit bie Yermo, Durango mol sull de tweede mennonitische Kolonie woaren. Bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rembert.